A very good morning everyone. Aji laga khobor tu hoile shuru kuribo. Sobse age khobor ahi thaka tu Congress laga leader Rahul Gandhi pra ja kali laga din te hoile NPCC laga president S Supongmeren Jamir aru tai laga team khan hoile Bharat Jodo Nyay Yatra juntu Nagaland te hui thaka tu etu ke successfully kuribole para nimite tai ke ekdam mon khushi pa laga janaise. Aru Rahul Gandhi pra etu bi koise ki Nagaland laga state pra tu hoile tai pra juntu tu yatra ase, etu yatra te bishi ekta dangor bhal positive response paise koina bi tai pra janaise. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra January 18 laga din te Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio ke Dimapur te hoile meet kurise koina koa ase. Himanta Biswa Sarma pra janaise ki tai khan pra tu hoile ekta dangor collaboration aru engagements khan tu hoile juntu shanti aru harmony khan Nagaland aru Assam laga state laga juntu hoile majot ase, etu khan ke bhal pra cooperate kuribole aru etu laga duijon laga juntu rishta ase, etu ke bhal pra rakhibole tai khan pra kotha khan kurise koina koa ase. To probably hoile tai khan pra etu border khan laga juntu jhamela ase, etu khan la opor te bi kotha kurina thakibo koina moikhan bi ekta hope rakhi ase. Assam Rifles khan pra tu hoile Nagaland laga juntu Jotsoma Bosti, Piphema Bosti laga aru Kuki Dolong Bosti aru Nihoko Bosti Nagaland laga bhitor te hoile tate tu tai khan pra ekta Army Day ke mark kuri kena etu ke celebrate kuri kena volleyball match laga tu hoile ekta friendly match tai khan pra kurise koina bi janibole pai ase. Khobor pa laga hisab te hoile tai khan pra etu friendly match kuri thaka homoi te village laga youth khan pra tu bishi bhal pra actively participate kurise koina koa ase. Etu juntu friendly match thakise, etu laga main maksad tu ki karne thakise koile tu hoile Army Day laga juntu ekta important laga din thakise, etu laga opor te hoile tai khan pra jankari dibole thakise aru sports ke boost kuribole thakise koina bi janibole pai ase. Manipur laga Moreh town te Wednesday laga din Kuki militants aru security forces laga majot te laga lagi hoi kena security forces laga duijon personnel laga tu hoile jan jaise koina koa ase aru khobor pa laga hisab te hoile pasjon manu khan nishina tu hoile jokhom pai kena ase koina bi janibole pai ase. Wednesday laga din te Moreh town laga bhitor te thaka alag alag area khan te hoile Kuki militants khan pra security forces laga opor te attack kurise koina koa ase. Aru yate khobor pa hisab te tai khan pra first area te attack kura tu hoile etu tu State Police Commando laga outpost te morning laga 3 baji nishina te kuri kena thakise koina koa ase. Aru second attack tu hoile Moreh Branch Office SBI te state laga security forces station kuri kena thaka opor te militants pra hamla kuri kena thakise. Aru last attack tu hoile law aru order ke juntu bhal pra rakhibole police commando station kuri kena thaka opor te bi tai khan pra attack kurise koina koa ase. Aru etu juntu hoile laga lagi te khobor pa laga hisab te koa nishina age te duijon security forces manu khan laga tu hoile jan jai kena ase aru pasjon nishina tu hoile jokhom pai kena ase koi kena khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Assam laga Nagaon district laga bhitor te hoile Kaumari Higher Secondary School te thaka tu hoile etu laga ekta principal juntu in charge kuri kena thakise, tai tu hoile puisa khan bribe lua tu etu hoile 3000 nishina puisa bribe lua mamla opor te tai tu hoile dhora khaise koina janibole pai ase. Tai arrest hua tu hoile ja kali laga din te hoi kena thakise. Khobor pa laga hisab te hoile etu arrest tu Directorate of Vigilance aru Anti Corruption team khan logot te hoile ekta complainant pra jai kena tai khan laga tu hoile etu sob hadsa hoi kena thaka opor te hoile tai pra janai kena yate team khan pra tu hoile action loi kena thakise koina koa ase. Aru etu opor te hoile etu principal in charge kun laga naam Bulbul Chaudhary thakise, tai pra tu hoile 3000 rupees tu ekta complainant laga te loi kena thaka tu hoile tai khan pra bi dhuribole parise koina koa ase. Aru etu principal pra etu bribe puisa 3000 tu ki karne demand kuri na thakise koile tu complainant service book ke exchange kura laga juntu hoile etu ke ase, etu ke update kuribole thakise koina koa ase. Aru ekta time scale increment karne order ekta issue kuribole hoile tai pra 3000 rupees tu ghus mane bribe tu magi na thakise koina bi janibole pai ase. Etu sob hadsa tu hoile kineka kuri kena public te reveal hobole parise koile tu etu juntu complainant thakise, etu complainant pra hoile Anti Vigilance aru Anti Corruption Team Assam khan logot te jai kena etu sob hadsa tu narrate kurise koina koa ase, mane tahan ke janaise koina koa ase. Aru etu juntu hoile Anti Corruption aru Anti Vigilance Team Assam khan laga bhitor hoile tai khan pra etu complaint ke advice kurise ki red handed dhuribo koile tu apni jai kena juntu tai pra 3000 puisa demand kurina ase, etu te adha payment mane 1500 payment tu jai kena dibi. Aru etu 1500 payment ja time te hoile etu juntu principal pra etu puisa dhurile tu aman pra kena red handed dhuribo koina tahan pra etu pura pre plan kurina hoile jai kena thakise koina koa ase. Aru etu complainant hoile principal te jai kena tai pra kam tu hoile pura hua piche te adha puisa dibo, etia tu hoile half payment hi rakhi thaki koina 1500 dia homoi te yate Anti Vigilance Team khan pra kena on the spot tai ke dhuri lise koina bi khobor paise. Etu mamla opor te hoile Section 7A juntu Prevention of Corruption Act 1988, 2018 laga sal te amend hua tu hoile etu la opor te etu school juntu principal ase tai ke arrest kuri kena ase koina koa ase. Congress laga leader Rahul Gandhi pra Bharat Jodo Nyay Yatra juntu hoile Nagaland te kuri thaka homoi te Kohima te tai pra ekta conference lui kena tu hoile koise ki Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile 9 years age te Nagaland laga manu khan ke ekta commitment di kena thakise. Hoile bi etu commitment tu hoile aji laga din tak bi Prime Minister Narendra Modi pra fulfill kura nai koina koa ase. Rahul Gandhi pra koise ki tai pra tu hoile kunba Naga leaders khan logote bi tahan pra kotha kuri kena ahi ase, mane contact te thaki ase. Aru etu opor hoile progress tu kineka ase koina tai pra khobor lui thaka homoi te progress tu hoile eku bi nai koina bi tai pra janibole pai kena thakise koina koa ase. Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile solution laga mamla opor te ki kuribole ase etu la opor te kun bi eku clear nai koina bi janibole paise koina Rahul Gandhi pra koise. Tai pra ekta bishi bhal pra koise ki etu tu hoile ekta bishi dangor problem ase aru etu problem tu hoile resolution lage. Aru etu resolution karne hoile yate conversation tu hobole lage. Aru conversation hua piche te ek duijon laga kotha khan hunibole bi lagibo. Aru etu kotha khan huna piche te hi last te jai kena solution te ahibole paribo koina bi Rahul Gandhi pra koise. Kotha hi nahunile tu kina solution hobo koina bi tai pra ena koa la matlab tu ena thakise. Tai pra etu bi koise ki Prime Minister Narendra Modi tu hoile kotha khan ke fulfill nakorile bi promise tu hoile dangor dangor kuri diye koina bi koise. 9 years pra PM Modi tu hoile government dai kena ase aru Naga manu khan ke solution la opor te hoile iman time pra thukai kena bohi ase, hoile bi aji tak tu hoile solution tu kile napai koina yate Rahul Gandhi pra PM Modi ke tu hoile hamla kuri kena thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.